أنت إلا كنز العطي أهديك حبي صلاة ربي أهديك حبي صلاة ربي ما دام قلبي ما دام قلبي بالذكر حيا باريا نظرا اللهم صل وسلم عليه يا خير البرية نظرا يا ما أنت إلا كنز العطي كذا سلامي على الدوام كذا سلامي على الدوام عند صباحي عند صباحي مع العشية البرية نظرائنا يا خير البرية نظرائنا يا ما لا إلا كنز العطي استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه بنية القبول وتمام كل سوء ومأمول وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول وأهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابعين من الأولياء من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين وخصوصا على ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الرحمن الرحيم نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى sengajaku beriktikaf pada ini masjid sunat bagiku karena Allah Ta'ala. Alhamdulillah puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat limpahan taufik hidayah dan inayah Allah. Kembali lagi pada malam hari ini kita bermajlis, bersilaturahim serta beriktikaf dengan satu niat, yaitu semata-mata menjunjung tinggi perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat salam selalu tercurah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi kita pernah bersabda yang artinya bahwasanya orang yang duduk di majelis ilmu maka nilai pahalanya lebih baik daripada ia mengerjakan sembahyang sunat sebanyak
1000 rakaat. Salawat dan salam juga kita haturkan kepada para sahabat dan kerabat serta dzurriyyat tabi'in wa tabi'in tabi'in ila yaumil qiyamah. Nyambung pelajaran kita yaitu di antara syarat bahwasanya taubat itu adalah pertama sumalam inyaba ampih memutus akan hubungan dengan dosa nang dikerjakan tadi. Jadi syaratnya itu nang penting, meninggalkan akan maksiat yang dikerjakannya tadi. Tapi berat ujiannya nih. Lah, apalagi orang-orang ini nangaran sudah kacanduan, ngalih meninggalkan. Ngaran sudah tapatuh. Lah, jaka ibarat batu tuh barat benar, ngalih ma'alih. Itu ujar kita. Tapi lamun hati dasar bujur kuat, dasar hendak bertaubat, nang kaya apa kehalangannya tetap pastinya kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah bagi kita nang alhamdulillah pangarannya kita nih, ya kah? Ditakdirakan Allah Ta'ala artinya orang nang baik, mengerja ibadat, taat ibadat. Nah wajib hati kita, baisian hati kita yaitu meminta kepada Allah ketetapan di dalam taubat tadi. Jangan sampai Allah Ta'ala mengubah kita babulik kepada gawian nang tadahulu. Na'udzubillah min dzalik. Oleh sebab itu guru kita meninggali doa nang mencakup barataan. Apa doanya? Nang abah guru kita sekumpul diberi ijazah doa oleh guru Kiai Haji Syarwani Abdan Bangil. Allahumma inni as'aluka taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah. Itu cukup sudah berataan doa ngintah. Allahumma inni as'aluka ya Allah ulun meminta kepada engkau akan taubat. Kenapa jadi kita minta taubat? Karena Allah Ta'ala nang ampun taubat. Wa huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadih. Allah Ta'ala nang menerima taubat. Dan kita ya Allah ditetapkan Allah di dalam taubat tadi. Apalagi kita berataan ini ya kah? Alhamdulillah syukur benar lawan Allah Ta'ala. Nikmat diberi Allah Ta'ala. Menjadi orang nang taat ibadat kepada Allah Ta'ala. Nang itu nang wajib kita syukuri nih. Supaya diistiqomahkan Allah di dalam taubat. Karena Allah Ta'ala itu adalah muqallibal qulub. Allah bisa membalik-balik hati manusia. Bisa tak paling ya kah? Nang asalnya ketujuh beribadat. Sakanya ampih. Han.
Oleh sebab itu meminta lawan Allah istiqomah di dalam taubat. Lah, mudahan kita diberi Allah istiqomah di dalam taubat. Kada hendak lagi nang kacam bahari. Barataan kita nih nah, termasuk ulun pribadi pasti berisi masa lalu. Imma wa imma, ada kalanya masa lalu nang baik, ada kalanya masa lalu nang kada baik. Lupakan nang bahari, sekarang nang kita hadapin apa? Memohon ampunan, taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apalagi momennya ujar orang wahini, kita ini telah berada di bulan nang mulia yaitu bulan Sya'ban. Di mana bulan Sya'ban ini kita memberasihi seluruh gawian-gawian kita, memberasihi batin kita untuk menghadap bulan suci Ramadan. Mudahan panjang umur pertemuan lawan bulan Ramadan. Bulan Sya'ban itu adalah bulannya aku, ujar Nabi. Artinya ujar ulama, kita disuruh di bulan Sya'ban ini memperbanyak sholawat. Sholawat apakah nang pian bisa? Ya, ada orang bertakun sholawat napa nang paling baik guru jah. Nang paling baik sholawat itu adalah sholawat nang kawa pian membaca. Jujur kada? Buat apa panjang-panjang sholawat mengkada baca juga? Biar sallallahu ala Muhammad tapi tak baca. Sholawat yang panjang napa? Dalailul khairat. Ini kita ngisahkan almarhum guru juga panglah sidin anu dalail itu seharinya 3 khatam. Ada kita sahizib aja, ya ke hari Minggu, hari Senin aja. Tujuan nang kawata baca. Ada sidin 3 kali khatam seharinya. Ada kita nih hafal pang dalailnya karena dalail, nah hafal. Burda mintu juga hafal juga. Lah, tapi ujar almar'u ma'aman ahabba wa illam ya'mal bi'amalih. Seseorang itu kena dikumpulkan Allah Ta'ala dengan orang yang dicintai dan dikasihinya, sekalipun inya kada menggawi kacam nang dicintainya tadi. Kita ini beisi dalail ja kada beisi. Hanyar jendangarna apa nang disambut guru tadi ja. Bunyi lail. Lah, mun buku-buku dunia hibak rumah. Tapi kada ada di sini, Bang. Lah, ulun kada menyambut orang kada. Lah, ya kan? Kita nih umat kita nih nah, jangan sampai di rumah tuh kada ada buku agama. Keluarga Hulu Sungai datang ke Banjarmanis ini, ngar orang Hulu Sungai itu inya pak ibadat, pembaca Quran, lalu bertakun mana Al-Quran. Hadang dulu nah undang mencariakan ya, mencariakan. Maka kawin pian semalam, mana Quran pian. Kadingan lagi udah mandak nah aja. Ya Allah ya Rabb. Supan kita lawan orang Hulu Sungai. Ya kah? Orang kampung aja. Nyak orang sungai orang kampung ini ketujuhnya babacaan. Maghrib babacaan. Ini ya kalau lah. Ada kita di kota nih. Maghrib kemanaan kah kalau suran masing-masing. Coba di kampung lah. Apalagi pamilanya hari sore Kamis no. Kaciuman bau dupa. Artinya apa? Malam Jumat nih. Ya kan? Malaikat turunan rohaniah keluarga kita, abah mama kita datangan.
Mana anakku? Mana biniku? Berjalanan hajakah? Manangis rohaniyah ini kena bulik. Tapi apabila nang di rumah ngene babacaan, batahlil, baca yasin, baca tabarak, doa arwah ya kalau nah himung benar si rohaniyah tadi. Nah oleh sebab itu didiklah anak-anak kita apabila malam Jumat jaka babacaan. Kada hendak di rumah suruh ke masjid jaka malam peribadatan malam Jumat tah. Tapi biar nang artinya biisi anak jangan putus asa mendoakan. Karena doa pian mengalahkan 70 hikung wali-wali gana. Doakan doa nang baik lawan inya, ya kah? Karena bahwasanya anak-anak didik atau cucu itu adalah generasi-generasi kita nang pacangan meneruskan, ya kah? Nang maisi ilanggar, maisi masigit. Buat apa begaganal masigit enggak ada mengisinya? Nah jadi yang pertama bahwasanya inya menyesal, ya kah? Baampih daripada gawian dosa tadi. Nangaran dosa tu ya kita masing-masing merasakan ya kah? Gawian kita bahari nih. Nah tetapi di dalam Al-Quran ujar Allah Ta'ala إنما التوبة على الله الذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. Hanya saja taubat itu Allah artinya Allah Ta'ala nang ampun taubat. Lah. Lilladzi bagi siapa nang mereka mengerjakan pekerjaan nang jahat. Tapi karena inya kada tahu. Sesudah inya kada tahu thumma yatubuna min qarib lalu inya mempercepat taubatnya. Jadi taubat itu wajib dipercepat. Jangan bakaina. Kenapa garang? Karena apabila bakaina kada tahu lagi kita apakah sampat atau kada. Antara dua aja. Mun umur panjang alhamdulillah. Lamun kada bang, nah kaina menjadi penyesalan. Jadi taubat itu terkhusus bagi orang yang mengerjakan maksiat dosa dengan sebab inya kada tahu itu gawian dosa lalu inya bercapat bertaubat faulaika yatubullahu alaihim maka mereka itulah nang Allah memberi taubat atas mereka wa kana Allahu aliman hakima dan Allah Ta'ala maha mengetahui dan maha bijaksana. Nabi Adam alaihi salam ujar Nabi Adam nih umat Nabi Muhammad nih untung benar ada 5 karamat kemuliaan yang diberikan Allah kepada umat Nabi Muhammad. Karena ini ada sangkut pautnya lawan aku ujar Nabi Adam. Manakala ujar Nabi Adam aku ini maksiat
Andakan aku di dalam syurga. Aku nih di dalam syurga. Manakala aku maksiat, maka langsung aku diturunkan Allah dari singgasana, yaitu syurga, diusir ke dunia. Umat Nabi Muhammad apabila inya mengerja maksiat, ya kah? Di tempat-tempat nang mewah, ya kah? Adalah model langsung jetak kulipai ke hulu sungai misalnya, kadada tenang-tenang aja. Aku ujar Nabi Adam maksiat nih, ya kah? Jadi kenapa tuh hikmahnya jadi ada kisah maksiat, kisahnya adalah kisah aja Nabi Adam tuh, ya kan? Supaya apabila kita berbuat dosa, kita bertaubat. Dan nampaklah apabila manusia itu inya maksiat, disitulah nampak Allah Ta'ala nang bersifat, nang bernama Taib, ya kan? At-Tawwab, nang maha memberi taubat. Jika tidak ada kisah taubat. Jika kalau ujar pian maka kisahnya Nabi dan Rasul itu maksum. Ini kisahnya aja supaya ada kisah tentang masalah taubat. Apabila manusia mengerja maksiat maka wajib bertaubat. Nah Nabi Adam mengerja dosanya kan di dalam surga kisahnya nih. Dan itu pun kada sampai ke mana? Ke parut masih di sini nah, takalang dikacak malaikat. Lalu diturunkan Allah ke bumi, diusir. Ya kah? Umat Nabi Muhammad inya mengerja dosa di tempat-tempat nang hebat. Kada apa-apa, tenang-tenang aja ujar Nabi Adam. Ini mulianya umat Nabi Muhammad nih. Yang kedua, aku nih, manakala aku memakan buah nang kada boleh dimakan, maka seluruh pakaian-pakaian mewah di dalam surga tapacul barataan. Kada ada betutup lalu Nabi Adam menurut ceritanya tuh. Bah napa Nabi Adam akal jaka mencari napa? Mencari daunnya segera menutupi kemaluan nih. Umat Nabi Muhammad ujar Nabi Adam manakala inya nih maksiat kada babai. Kalau bang turun tahta singgah sana nang asalnya duduk nih, ya kah langsung geringsir kada. Ini mulainya umat Nabi Muhammad menunda jisidin langsung na singgah sana mahkota nang ada di kepalaku ini langsung tercopot tapacul karena aku maksiat kepada Allah. Ini muliain umat Nabi Muhammad. Artinya Allah Ta'ala menutupi. Allah bersifat as-sattar, menutupi keaiban hamba-hambanya. Jangannya dibukakan ya kalau lah kita nih nang hati kita nang rigat ini seperti bau misalnya, pasti orang kadang katujuan lawan kita. Tapi karena Allah Ta'ala menutupi dengan sifat satarnya, maka disitulah tertutuplah keaiban kita. Nang kayak awak kita nih, nah parut kita nih, ya kah isinya apa ya? Kotoran kada. Seandainya dilihatakan Allah Ta'ala, pasti pian kadua nih beparak. Nah kayak itu juga, tapi Allah Ta'ala nang bersifat satar, nang menutupi akan keaiban hamba-hambanya. Nah mulianya umat Nabi Muhammad lah, luar biasa.
Karena Allah memandang nabinya. Yang ketiga ujar Nabi Adam, aku nih bertaubat anu mengarja maksiat tadi. Langsung tadi seluruh pakaianku hilang. Umat Nabi Muhammad babila maksiat kada babae tetapi nya berbaju. Nah karena Allah Ta'ala bersifat satar tadi. Ini sebagai apa ngarannya? Contoh apabila orang maksiat maka wajib inya bertaubat. Umat Nabi Muhammad ujar Nabi Adam di mana saja inya kapan saja hendak bertaubat situ sini diterima Allah Ta'ala. Lamun aku riwayatnya Nabi Adam itu tersebut dalam kitab Daqaiqul Akhbar bahwasanya Nabi Adam itu selama 400.000 tahun menangisnya. Kada mau mengangkat kepala ke atas langit, sujud saja. Karena supan lawan Allah Ta'ala nih. Umat Nabi Muhammad apabila bertaubat dimanapun langsung diterima Allah Ta'ala. Mulia kada? Nah ini mulia dengan kemuliaan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Untung jadi umat Nabi Muhammad. Oleh sebab itu jangan kada baca sholawat. Lah, jangan. Apalagi julun pernah berkisah kalau pian pernah umrah atau haji ada di kita hendak masuk ya kah hendak menuju napa ngarannya makam Nabi gitu antara mimbar itu ada di atasnya bertulisan ya kah syafaati li ahlil kabair min ummati. Itu ada tulisannya qala sallallahu alaihi wasallam syafaati li ahlil kabair min ummati. Syafaatku tu ujar Nabi khususan bagi umatku nang mengerja dosa-dosa besar. Nang ini nih nangaran pemimpin nang dasar bujur-bujur jika bertanggung jawab dengan nang dipimpinnya. Nabi Muhammad nih, ya kah? Gawin kita ini banyak nang kada baik ya tuh nabi nang apa nang sidin kita maju ke depan supaya umatnya selamat. Nah, diceritakan waktu itu Rasulullah SAW kadada di rumah bini-bini sidin. Jadi Fatimah dan Sidina Ali mana Rasulullah takuni lawan Siti Aisyah kadada takuni bini lain kadada juga kamana Nabi Isa kalinya Nabi kabaki olgorkat pakuburan baki Rasulullah waktu itu sujud meminta kepada Allah Ta'ala supaya jangan ada satupun umatku nang masuk ke dalam neraka. Pinta ujar Allah Ta'ala wahai Muhammad, apa na engkau pinta, niscaya aku kabulkan. Lalu Nabi memohon kepada Allah, ya Rabb, permohonan doa ulun satu saja. Kada macam-macam, kada muluk-muluk dan kada untuk pribadi ulun kada, tetapi ulun memikirkan akan umatku. Apa nang dipinta Nabi? Supaya umatku ini mereka selamat. Selamat daripada siksa api neraka. Atardal habibi an takuna muna'aman
wa nahnu ala jamril qada nataqallabu atarda habibi an takuna muna'aman wa nahnu ala jamril qada nataqallabu. Artinya Nabi kada mau sidin hendak nyaman saurangan. Kesenangan hatiku, ujar Nabi, gembiranya hatiku adalah jangan satu pun umatku nang masuk ke dalam api neraka. Nang kedua, syarat taubatnya ayyandama ala fi'liha, yaitu menyesal atas perbuatan maksiat tadi. Menyesal tuh ya menyesal bang, ya kan? Apalagi ya kalau sudah nampak aja kita, lamanya sudah artinya Tuhan kondisi kada kayak waktu anom lagi. Lamun kaina bataubat kalau pina, ya kan? Apalagi pinanya Azrail tuh, wah ini kada bahabar lagi, langsung aja. Kalau bang ada aba-abanya. Nah, tapi juga orang bahari aja kisah itulah. Kalau orang bahari itu ada amalannya, nang supaya kita mati itu tahu ada pian. Tapi itu syaratnya sakarung baras bang. Begaya lah sakarung baras. Apabila mengamalkan itu insya Allah tahu karasaan sudah ada hawa-hawa Azrail. Belum mati pang lagi. Belum. Cuman ada WA-nya sudah. Ya kan? Nah lawan pulang jer guru kena ada ciri-cirinya. Apabila pian baca ramin talinga kada ada lagi sebelah tuh parak data. Baca ramin pulang muha kada ada lagi, nah parak bana sudah. Hanta. Iya mun padah lah. Padah pangarannya kayak itu. Nang alih ini nang mautul pujiah nih, nang mati baka kajutan. Rasulullah gin meminta berlindung daripada mautul pujiah. A'udzubika min fujaati syarr. Aku meminta ujar Nabi kepada Allah akan kejutan nang baik dan aku berlindung daripada kejutan nang kada baik. Takajud dapat duit, nah bagus karulah. Takajud dapat musibat, nah Nabi berlindung juga. Dan ngaran mati itu kada kawa diindah-indahkan. Ya kah ujar kawan ulun indahnya panjang umur. Kenapa tadi? Bapulung panjang umurnya orang matian beratan sudah. Iya kah? Lucu juga lah. Menyesal atas gawian perbuatan kita tadi, ya kah? Nah lalu kita usaha kita di dunia diantaranya nih supaya artinya meninggal dunia dalam keadaan bagus, husnul khatimah, ya kah? Nah, di antaranya ujar Nabi, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Siapa nang dikehendaki Allah akan khairan ay husnul khatimah, meninggal dalam keadaan baik, kesudahan, yufaqihu fiddin, maka Allah akan memberikan faham di dalam agama. Man yuridullahu bihi khairan
yufaq. Jadi khairan tu ujar Imam Guru Bahari adalah husnul khatimah. Siapa-siapa nang dikehendaki Allah mendapatkan husnul khatimah, niscaya inya paham dengan agama. Paham dalam agama, tentu aja duduk di majelis kan minta. Jadi di antara jalan kita untuk husnul khatimah adalah yaitu duduk menuntut ilmu, ya kah? Bamodal awak, ya kada. Kadang alih kada bah duduk, ya kalau anak sambil berhunjur kah. Kadang alih kada nyaman aja. Dapat nilai pahala 1000 rakaat tadi. Nang ketiga, syarat taubat pulang ayya'zama alla ya'uda ilaihi abadan, bahwa inya mencita-cita bahwa kada kembali kepada maksiat tadi selama-lamanya. Yalah. Jadi kada hendak lagi bebulik kepada dosa tadi. Apalagi lamunnya sudah hatu-hatu kita memperbaiki batin atau hati kita, menata hati kita supaya jangan sampai tapahual lawan Allah Ta'ala nih. Berapa tahun sudah kita nih bahual jalan Allah Ta'ala, kada berduit manya nyarik, hujan tarus ari manya nyarik juga, biar aja nyenak hujan. Itu melain gawin kita, ada nang tukang urus sudah. Supaya buliknya kita ke hadrat Allah Ta'ala itu, ya Allah, man atallaha biqalbin salim, nang hati nang salamat. Hati nang salamat, nang kadada tapahwal lawan Allah Ta'ala. Kira-kira pian paham ya kalau bahasa Indonesia lah, Indonesia aja. Kalau ulun tak salah. Jangan sampai kita ini bahwal diberi sedikit oleh Allah Ta'ala macam-macam gerunum, diberi banyak gerunum juga. Jadi modelnya Allah Ta'ala nih salah bersalah. Mintu aja Allah Ta'ala nyawa mati aja gin. Sakit lalu gini. Jangan jadi sa'alabah. Ya kah? Nampak menang minta, ya boleh aja kita minta sugih. Siapa menang hati? Tapi baputing sugih nang pamurah. Nah, ulun yakin berarti nang pian-pian di masjid ini pasti hendak sugih nang pamurah, ya kah? Pasti hendak tak, ya kah? Tapi kebanyakannya orang sugih, pun maaf bang lah kada di sini kada. Kebanyakannya apabila sudah sugih kada ingat lagi lawan Masjid Al Asri, ini ngalihnya sibuk. Nah makanya nang kita kawan-kawan ini alhamdulillah ujar Allah Ta'ala nyawa cukup gin. Apabila udah sugih akan nyawa kada duduk lagi kena di majelis ilmu. Jadi pas saja kita ini kakak ini aja. Yang penting ada yang dimakan disyukuri ya kalau lah tuh gin. Beradaan hendak ya kah beradaan. Nah tapi ujar guru Sungai Jingah ya kah. Jangan ada pikiran otak kita bahwasanya nangaran mulia tuh sugih, nangaran susah tuh hina. Jangan sama sekali. Sebenarnya nangaran sugih lawan miskin tuh dirasa benar ya. Ya kada. Lawan ngarannya. Ya kah? Ketahuan nang susah makan iwak karing ya kah? Nang sugih
Apa makanannya nyaman ya kah? Nah, tapi jangan pian jadikan hatinya hati pian bahwasanya nang mulia tuh sugih, nang hina tuh miskin kada sama aja. Nang ngaran mulia itu manakala kita kawa mensyukuri nikmat Allah Ta'ala walau sedikit kawa tasyukuri itu ngarannya mulia. Artinya kada tapahaul lawan Allah Ta'ala, kada bakal nih. Berapa banyak orang nang berkecukupan tapi masih mahwal Allah Ta'ala. Kada mayu lagi ya Allah. Ada orang banjir tambahi lagi. Ya kah? Namun sugih ya ala kulihal. Namun susah bang. Mana susah maka tapahwal lawan Allah Ta'ala pulang. Kenapa jadi kada sembahyang? Aku susah bang. Kenapa jadi kada menuntut ilmu? Aku kada berduit bang. Adang lo Allah Ta'ala. Nyawa tahu kan Nabi Isa. Itah wae. Nabi Isa tahulah berumah kada. Baanak kada. Berumah kada. Ya kah? Pakaian seadanya, guring seadanya. Itu nang paling susah. Jawabannya apa nah? Itu Nabi ya Allah. Ngalih lah orang pintar nih ada jawabannya. Nah artinya nangaran bahagia itu sebenarnya andaknya disyukur. Banyak bahagia, sedikit bahagia. Nah itu yang disebut dengan qanaah. Nah lah. Dan kawa ya karulah kita nih. Lakah walau banyak asal kawa mensyukuri. Anak banyak juga. Walau sedikit kawata syukuri. Ujar Nabi, wahai Sa'labah, ya kah? Qalilun tu'addi syukrah khairun min katsirin la tu'addi syukrah. Lah bahasa kitanya sedikit Sa'labah tapi kawa ikam mensyukuri lebih baik daripada banyak tapi ikam kada kuasa mensyukuri. Banyak bener bisi baju. Ya kah? Pakai aja pian 2 lapis gigilaan pian. Ya kada? Baju nang paling larang misalnya nang harga jutaan pakai ya lapis pulang. Nah 7 orang tuh sudah mulai tahiring sudah. Ya kada? Nah. Biar sedikit kawata syukuri. Jangan menjadi Sa'labah nang kedua. Cukup aja ya kah kisah contoh nginten nah. Ya kah? Nang penting kawa beribadat, ya kah? Kawa menuntut ilmu, mudahan husnul khatimah bisa ya. Nang dimakan apakah barang aja. Asal jangan nang bahasanya telah nenek. Oleh sebab itu napa ngarannya sifat syukur itu adalah sifat nang paling tinggi. Sabar kalah di bawah pada syukur. Dan syukur itu amalan orang-orang ahli syurga. Jadi di syurga tuh ada lagi nang kisah uyuh, panat, ya kalau lah sakit pinggang ada lagi. Ya kada. Jadi kada usah mencari jamu lagi di sana pian. On hendak napa bidadari ada kisah lagi sih toh. Pokoknya bujang terus. Umur bang 30, 35. Iya nang bibinian menangis. Ujar Nabi, bibinian tuha kada nang masuk surganya. Manggaung sidin. Ya Rasulullah ulun kada masuk surga. Kada ujar Nabi. Maksudnya di surga tuh kada ada lagi nang tuha dianum makan. Barataan anum kena. Kada lagi nang tuha. Tuha tuh di dunia aja. Amin toh. Nah kira-kira itu jangan sampaikan ampun maaf.
minta halal, minta ridho. Mudah-mudahan dengan berkat kitab yang kita baca, dengan berkat guru-guru kita, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita zahir batin seumur hidup. Hidup beriman, mati membawa iman sempurna. Segala hajat kita dikabulkan, panjang umur di dalam taat ibadat kepadanya ala tilkan niyat wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Barik lana fi Sya'ban wa balighna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين ما شاء الله لا قوة إلا بالله